Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga kembali dijumpakan di majelis ilmu yang mudah-mudahan selalu kita berharap membawa kita berataan pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Uqudul Lujain. Hikayatun kana li ba'di salihin akhun salihun yazuruhu kulla sanatin marratan. Faja'a marratan li ziyaratihi fadaqqa babahu faqalat zawjatuhu man hadha? Faqala akhu zawjika fillah ja'a li ziyaratihi. Faqalat dhahaba yahtatibu la raddahu Allah wa balaghat fi sabbihi. فبينما هو كذلك وإذا بأخيه قد حمل الأسد حزمة حطب وهو مقبل به ثم أنزل الحطب عن ظهر الأسد وقال له اذهب بارك الله فيك ثم أدخل أخاه بعد التسليم عليه وترهب به فأطعمه ثم ودعه وانصرف على غاية العجب من صبره عليها وعدم جوابه في سبها. ثم جاء أخوه في العام الثاني فدق الباب فقالت امرأة من هذا؟ قال أخو زوجك جاء يزوره. قالت مرحبا وبالغت الثناء عليه وعلى زوجها وأمرته بانتظاره فجاء أخوه والحطب على ظهره فأدخله وأطعمه فلما أراد مفارقته سأله عما رأى من تلك وهذه ومن حمل الأسد ومن حمل الأسد حطبه فقال يا أخي توفيت تلك الشرسة وكنت صابرا على شؤمها فسخر الله تعالى لي الأسد لصبري عليها ثم تزوجت هذه الصالحة وأنا في راحة معها فانقطع عني الأسد فاحتجت أن أحمل الحطب على ظهري لأجل راحتي مع هذه الصالحة. Imam Muhammad An-Nawawi Al-Bantani beliau melanjutkan hikayatun. Ujar Sidin, ada satu cerita. Hikayat itu cerita. Ada satu cerita. Kana li ba'di salihin akhun salihun yazuruhu kulla sanatin marrah. Ada seorang yang soleh. Seorang yang soleh ini berisi dang sanak, yang mana dang sanaknya ini sama soleh juga. Jadi ada lakian soleh berisi saudara soleh juga. Kemudian dang sanak yang soleh ini berisi kebiasaan maelangi dang sanaknya setahun sekali. Jadi ada dua bedang sanak gitu nah. Lakian-lakian. Dang sanak yang seikung ini kebiasaan saben tahun maelangi dang sanaknya setahun sekali. Faja'a marratan li ziyaratihi fadaqqa babahu. Sehingga pada satu waktu ketika maelangi dang sanaknya, sampailah ke rumah dang sanak tadi, fadaqqa babahu, lalu diketuk pintu rumahnya. Diketuk pintu rumah. Jadi jarak antar rumah dang sanak ini jauh, setahun sekali jaga beelang. Ketika dielangi, diketuk pintu rumahnya, faqalat zaujatuhu,
tiba-tiba dari dalam rumah ada suara istrinya, istri ding sanak. Man ada? Siapa yang mengatuk lawang? Ujar suara binian nih. Faqala aku zaujika fillah. Dijawab oleh nang mengatuk lawang, ulun ding sanak suami pian. Ulun saudara suamimu gitu nah. Ja'a li ziyaratihi, datang berkunjung hendak baelang. Faqalat, istrinya pun menjawab, dhahaba yahtatibu, lakiku lagi bercari kayu bakar, lagi di hutan, kada di rumah, lagi batungkih, lagi mencari kayu bakar, hatab. La raddahullah. Lalu jernang bini pulang, mudahan inya kada berbulik lagi. Jadi nang bini ini kada baik, penyarikan dan kada ketujuh lawan lakinya seorang. Paham lah biang tadi. Nang dang sanak maelangi nih mengatuk lawang. Ujar nang bini nyaring siapa di lawang? Dang sanak laki pian maelangi. Mana laki pian bahasanya? Apa jar nang bini? Dhahaba yahtatib, lagi di hutan mencari kayu bakar. Mudahan kada berbulik pulang. Bahasanya mendakan mati di hutan dia laki gitu. Jadi ini istri dan kada baik. Wa balaghat fi sabbihi, bukan hanya mendoakan mudahan kada berbulik, bahkan berlebihan mencaci suaminya. Dang sanakmu tuh kada baik, dang sanakmu tuh begini-begini, dang sanakmu tuh pokoknya memburukakan dang sanak oleh lakian nang beelang nih, suaminya seorang diburukakan. Fabainama huwa kadzalik wa idza bi akhihi qad hamala al-asadu huzmat hatab wa huwa muqbilun bihi. Ketika lagi di muhara lawang, ini belum masuk rumah lagi nih. Nah istri bamamai mengisahkan dang sanak ikam tuh kayak ini mudahan kada berbulik macam-macam. Ketika lagi bamamai, tiba-tiba datang seorang laki-laki. Dang sanaknya ini datang. Suami dari perempuan itu datang. Ketika datang, inya ditemani seekor singa. Dan singa nang mengawani laki-laki ini membawakan kayu bakar di atas punggungnya. Jadi singa ada di atas punggung, di atas awak singa itu kayu-kayu bakar. Jadi nang lakian ini kada uyuh angkat-angkat. Singa mangkatakan gitu loh. Singa, taulah singa pian. Wa huwa muqbilun bihi, singanya ini patuh tunduk pulang lawan lakian nih. Tsumma anzala al-hataba an dhahril asad. Setelah sampai ke muka rumah, diturunakannya kayu-kayu bakar tadi dari punggung singa. Singanya kada melawan, tinggi pun aja. Wa qala lahu, kemudian laki-laki ini berucap pada singa, "Idhab barakallahu fik." Bulik hai ikam sudah. Mudahan ikam dapat berkah. Bebulik singa tadi. Tsumma adkhala akhahu ba'da taslim alaihi wa tarhib bihi fa'at'amahu. Lalu nang laki-laki ini terkajut dan sanaknya meelangi. Lalu disambut, Masya Allah, alhamdulillah sudah meelangi, marhaban ahlan wa sahlan, ayo masuk ke rumah. Sampai dalam rumah dimakani dan sanaknya ini. Setelah tuntung bertamu, wadda'ahu wansarafa ala ghayatil ujbi. Lalu nang dang sanak meelangi tadi pada hendak bulik sudah. Ketika bulik lalu berpisahlah dengan dang sanaknya ini tadi nang berisi bini nakal atau penyarikan. Tapi ketika berpisahnya bingung. Kenapa bisi bini nangka itu tahan aja? Kenapa dang sanakku ini hapun tuna? Kada malapas-lapas lawan bini nang penyarikan, penyambatan, mendoakan inya mati ha pulang. Malah singa nang tunduk lawan inya. Binian kada tunduk. Singkat cerita, tsumma jaa akhuhu fil 'ami tsani. Di tahun berikutnya, nah setahun sudah berjalan, datang pulang nang dang sanak ni meelangi dang sanaknya. Fadaqabat, diketuk pintu. Ini tahun berikutnya nih. Setelah diketuk pintu, faqalat imra'atun man hadza? Ada suara binian bilang. Nah, kayak tahun semalam nih, ada suara binian.
Man hadza, tapi suaranya lebih lembut. Nang tadi siapa nih? Ada tahun nih, siapa di lawang? Nang tadi kasar kan tahun tadi sebelumnya. Ada tahun ini beda suaranya. Man hadza, siapa di lawang? Dijawab, qala akhu zaujika jaa yazuruh. Ulun ding sanak suami pian datang beelang. Qalat, berkata perempuan tadi, marhaba, selamat datang, disambut dengan hangat. Ada nang tahun sebelumnya tadi kasar, tulak iya ke hutan, cari kayu bakar, budan ada bebulik. Wah, kasar loh. Ada tahun ini lain, selamat datang, disambut, wa balaghat fi thana alaihi wa ala zawjiha, bahkan memuji-muji. Dan sanak pian lagi mencari kayu bakar di hutan. Inya suami nang paling baik, suami paling bagus, suami nang masya Allah. Pian pun pasti sebagai dang sanaknya baik juga. Tapi binian yang ini lain dengan binian 6 tahun tadi. Setelah itu, Amaratuhu binti Dhari, hadangi japian dalam rumah, kena datang ay sore-sore gitu nah. Bagus dilayani. Faja'a akhuhu, datanglah dang sanaknya tadi dari hutan mencari kayu bakar. Wal hatabu ala dhahrih, sedangkan kayu bakar di bawahnya seorang, kada ada lagi singa. Di bawahnya seorang, diangkut pakai awak seorang kayu bakar itu. Fa adkhalahu wa at'amahu, disambutlah dang sanaknya, diberi makan. Falamma arada mufaraqatahu sa'alahu amma ra'a min tilka. Setelah hendak berpisah bulik nang dang sanak beelang ini betakun, kenapa berubah tahun ini nih? Mana nang semalam? Nang semalam penyarikan pamamayan, tahun ini aku lihat lain pulang orangnya dan lebih lembut. Apa kisahnya? Dikisahkannya lah, wahai saudaraku, ujar nang suami nih, tuwfiyatil kasyarisah, istriku tahun semalam nang pamamayan, nang pamuntungannya itu rigat, meninggal. Is dead. Tamat, the end. Mati juga akhirnya. Wa kuntu sabiran ala syu'miha, dan ketika aku masih menjadi suaminya, istri nang pertama nang penyarikan tuh, aku tuh sabar menghadapinya. Kadang hendak aku membalas mamayannya, sabar aja. Fasakhharallahu ta'ala li al-asada li sabri alaiha. Ketika aku sabar menghadapi istriku nang jahat pamuntungannya, di situ Allah datangkan padaku singa. Allah nang menggerakkan singa untuk melayaniku sebab aku sabar menghadapi biniku nang pertama pamamayan. Lalu Allah tundukkan singa agar jadi anak buahku, ganti daripada kesulitan yang inya hadapi dalam rumah. Allah datangkan singa gesem melayaninya di luar rumah. Summa tazawwajtu hadhihi salihah, ketika mati nang pamamayan aku menikah lagi, dapatlah aku istri yang salihah ini, yang baik hati. Wa ana firahatin ma'aha, dan aku pun merasa nyaman, tentram dengan bini nang kedua nih, karena baik pemuntungannya, bagus terhadapku, pelayanan bagus. Fanqata'a annil asad, tapi gara-gara aku sudah dapat bini yang bagus, yang solehah, singa yang tadinya Allah datangkan padaku melayani, singa pun pergi. Fahtajtu an ahmila hataba ala dhahri, karena singa pelayanku kada ada lagi, dicabut, ditarik oleh Allah, sebab sudah dapat bini yang solehah, aku pun mengangkat seorang kayu bakar. Li ajli rohati ma'ahadihi solehah, karena aku sudah merasa nyaman berisi istri yang solehah ini. Apa hikmah dibalik cerita ini? Hikmahnya terkadang ketika pian dapat pasangan pamamayan, di luar daripada itu ada aja gantiannya kena. Artinya ketika pian berisi bini pamamayan di rumah, bisa jadi Allah memberi rezeki dari arah yang lain. Di rumah pian kaya neraka, di luar rumah pian kaya raja. Ada aja orang nang katujuh lawan pian, rezeki lancar di luar rumah. Kenapa? Di rumah kaya neraka, di luar kaya sorga. Tapi manakala di rumah sudah nang kaya sorga, di luar biasa-biasa aja jadinya. Ngalih mencari di rumah sorga, di luar sorga. Karena kita di dunia ini kada dituntut untuk hidup tenang, pasti ada ujian terus. Nah, untuk meimbangi itu,
Kalau pian dapat istri yang baik, sudah di rumah pian cinta, inya cinta, saling menyukai, saling melengkapi, bagus pemuntungannya, sabar terhadap pian. Bisa jadi di luar rumah pian ada hal-hal yang pian lewati tapi sulit. Ada aja perkara di luar rumah nang alih-alih kena pian hadapi. Karena sudah Allah bari nang baik dalam rumah. Tapi manakala pian beisi bini pamamayan dalam rumah. Bini pian dalam rumah sudah pamamayan, hirang hapulang contohnya. Ada bungas pulang, pamamayan hapulang. Bisa jadi gawian pian lancar di luar rumah. Itu timbal balik kesulitan yang pian hadapi dalam rumah. Nah ini maksud hikmah di balik cerita ini. Paham gak pian? Nah kalau bisi bini sedang-sedang aja bang, nah imbang jadinya. Bisi bini sedang-sedang, bungas kada, disambat jelek, iya. Kada bungas kada, jelek kada, nah biasa-biasa aja. Putih kada, hirang kada juga. Kadang pamamayan, kadang murah senyum, kadang penyarikan, kadang baik hati, akun molakan mie kada disuruh. Sedang-sedang aja nih. Makan yang pian hadapi di luar rumah, sedang-sedang juga. Kadang rami, kadang sulit, kadang bagus, kadang jelek. Begitu sudah aturan Allah Ta'ala. Nah ini hikmah dibalik cerita Lalu apa pelajaran bagi para bujangan? Jangan mencari bini bungas benar. Yang sedang-sedang aja, jangan terlalu bungas benar. Bisa marista di luar rumah. Kalau pian hendak sukses di dunia luar, cari bini yang hirang lotong. Cari bini nang pamamayan, penyarikan kada bungas hapulang. Insya Allah sukses dalam gawian. Tapi nang sakit, apa nang sakit? Nang sakit sudah bini kada bungas, di luar kada panduitan. Tapi ini hukum umum, kebiasaan Allah mengatur kehidupan seorang insan. Manakala dalam rumah ia bagaikan di dalam sorga, nyaman dalam rumahnya. Kadang kesulitan ada di luar rumah dalam bekerja. Kalau dalam rumah itu kayak neraka, humap, hanya melangkah satu langkah masuk lawang sudah dimamai, tukarakan gas, galon habis, pancilah tumbus. Di luar rumah nyaman gitu tuh. Ada aja hiburan di luar rumah, ada teman-teman setia yang akan menemani pian. Ada tempat nang menghibur pian di luar rumah nang baik-baik. Sebagaimana kisah orang soleh tadi, ketika bininya pamamayan, penyarikan, bahkan mendoakan inya mati, Allah datangkan singa membantui inya dalam kegiatannya di luar rumah. Tunduk patuh singa, ujarnya angkat barang, angkat singa. Padahal singa nih raja hutan. Tapi manakala sudah menikah lagi dan yang pertama meninggal, menikah lagi dengan yang solehah, yang baik, apik bepandir, bagus lawan ipar. Sekalinya di luar rumah, kadada lagi Allah datangkan singa membantui dalam aktivitasnya. Lucut sorangan mengangkat kayu bakar di atas punggungnya. Nah kayak itu. Jadi yang sedang-sedang aja lah. Jadi kadang rami, kadang kada. Karena memang gelombang kehidupan kayak itu. Manakala bisi pasangan sedang-sedang aja, ya ibarat kalau seluruh bebinian sekampungan ini dijejer, posisi istri kita tuh menengah, kada paling buas, kada paling jelek, nyaman begitu tuh. Ibarat seluruh bebinian dijejer, ternyata kecantikan istri kita tuh di tengah-tengah. Nah itu insya Allah nyaman di luar rumah. Ya ada kadang kesulitan, tapi ada juga nyamannya kayak itu. Kira-kira paham gak? Jadi apa pelajaran kesan para bujangan tadi? Jangan mencari bini bungas benar. Banyak mudaratnya kalau kita tuh memilih istri terlalu bungas. Ada mudarat-mudaratnya apa? Terkadang bini bungas, kitanya kada bungas. Nang bini buas, nang laki hirang, gigi boneng, kepala besulah, jejaknya pian sebagai suami. Terkadang kalau bini kebungasan, kitanya nang kuridihan.
Apa yang terjadi? Bisa jadi selingkuhnya, main mata di luar dengan laki yang lain. Karena inya merasa kada layak kita ini memiliki inya. Nah, macam-macam mudaratnya. Apalagi kalau kada terdidik didikan agama, modalnya bunga suara, hancur. Ada laki yang lain yang tersugih menggodainya, tergoda. Kita uyuh bagawi mencari kayu contohnya di hutan, mencari halaban, inya main WA dengan laki-laki lain. Nah, bahaya. Jadi jangan terlalu bungas. Amun hendak sukses benar di dunia luar, cari yang paling jelek. Tapi marista dalam rumah. Nah, ini yang disampaikan Imam An-Nawawi di sini tadi. Faedatun selanjutnya, yajuzu li zauj an yadriba zaujatahu ala tarki zinati wa huwa yuriduha. Boleh bagi suami, ingat kalimatnya boleh bagi suami. Artinya kada harus, kada wajib, tapi boleh. Bisa pian gawi, bisa kada harus. Boleh bagi suami apa? Memukul istrinya. Karena apa? Ala tarki zina wa huwa yuriduha. Manakala istri menolak untuk berdandan, sedangkan kita suami kepengen inya berdandan. Boleh suami memukul istri ketika istri menolak untuk berdandan, sedangkan kita hendak inya cantik berdandan. Nah, tapi boleh memukul bukan berarti wajib, bukan berarti harus dipukul. Artinya pian berisi pilihan, boleh menggawi, boleh kada. Lebih baik jangan. Tagur dengan nasihat saja. Kada usah sampai mukul. Kalaupun memukul, kada boleh di wajah dan kada boleh mubarih, memberi bekas. Sekadar memukul untuk adab aja, sedikit aja. Kenapa pian ini kada mau mandi? Ulun hendak pian tuh penampilan bagus, pukul sedikit di tangan gamat tuh nah, taguran. Tapi lebih baik jangan dipukul, karena binian sedikit dia pian pukul, sakit hatinya 5 tahun. Karena sensitif itu. Makanya jar ulun tadi, ya juz, boleh, bukan berarti wajib atau harus. Lebih baik tinggalkan, tagur dengan lisan aja. Ketika istri kada mau berdandan, sedangkan suaminya hendak. Di rumah kuridihan nang bini. Pada make up ditukarkan, pupur ditukarkan, sabun mandi ditukarkan, odol sikat gigi ditukarkan, kada mau sikat gigi semingguan. Kita nang ada nyaman, kayak apa mah ada bini nang gigi kuning, daging sangkut di sela-sela gigi. Sikat gigi bang pian supaya lebih nyaman dilihat, indah jadinya. Nah, dalam kasus ini boleh dipukul, tapi lebih baik tagur biasa aja. Nasihati, beri masukan yang baik. Paham nggak? Wa tarkil ijabati ila firash, boleh juga suami memukul istri manakala istri menolak diajak ke atas ranjang. Paham pian? Menolak diajak ke atas ranjang, menolak untuk melakukan hal kebutuhan biologi seorang laki-laki. Inya kada dalam keadaan haid, inya dalam keadaan suci, dibawahi kada mau. Nah, dalam hukum fikih boleh dipukul, tapi lebih baik tagur dengan lisan jerulun. Boleh, bukan berarti harus dan wajib dipukul. Dibawahi yang ulun sudah sebulan kada nah. Ibak lintuhut jenah. Contohnya menolak biniannya, padahal uyuh kada, letih kada, dalam keadaan haid kada, ulun indah jadinya. Nah, ini dosa binian. Dalam kasus seperti ini boleh dipukul, tapi lebih baik tagur dengan lisan. Kemudian wa an yadribaha 'ala al-khuruj min al-manzil bighairi idnih. Boleh suami memukul istrinya ketika istrinya keluar dari rumah tanpa izin suami. Keluar berjalanan, pas diteleponi, di mana pian? Di Banjarbaru. Ya. Bapak ada tulak. Maaf bang, Banjarbaru ke Kimo nonton bioskop, raminah filmnya. Bapak ada tiba-tiba hilang. Nah, kasus nangka itu boleh dipukul. Liar binian nangka itu tuh. Kurung aja.
Ada bepadaan. Kalau parak-parak oke lah. Ke warung karena kebutuhan. Ini sampai nang jauh-jauh boleh dipukul. Tapi kalau kawa dinasehati supaya ampe nasehati. Atau cara yang lebih lembut lain, padahkan lawan kuitannya. Kenapa nih anak pian kada bepadaan timbul jauh tulak berjalanan, ulun ditinggalnya nang kuitan umpat membantu memberi masukan. Nah, lebih baik daripada main fisik tadi. Tapi seandainya main fisik pun dengan pukulan nang kada sampai menyakiti benar, boleh kada dosa pian sebagai suami. Wa ala darbiha alwalad alladzi la ya'kil 'inda bukaih. Boleh suami memukul istri manakala istri pian memukul anak kita bersama lawan inya, yang mana anak ini belum berakal tapi menangis. Pian bisa anak lawan istri pian bebaya umurnya 2 tahun, bakal kada 2 tahun, belum bakal atau setahun setengah. Masa-masanya lagi raminya setahun setengah, kujuk-kujuk, buka-buka ini. Bini pian mahambat, dipukuli pakai kayu bebangkih anak, takut, nangis nih, takut. Kita sebagai suami boleh memukul istri dalam kasus ini. Kenapa nih anak kada bakal? Inya kada kau membedakan mana baik, mana buruk. Kada kau membedakan ini baguskah kada. Apa nang dilihatnya, dihandakinya, kada berpikir kuitan ini berduitkah kada. Kada bakal, jangan dipukul pakai bebangkih ulang, ngoplang. Nah, bini nang kayak ini memukul anak nang masih belum berakal ketika nangis, ini boleh dipukul, tapi lebih baik dinasehat. Inya dingai kada bakal, jangan dipukul. Lebih baik pian pukul aku aja. Pukulnya bujurat aku. Nah, jadi ketika istri menyiksa anak gara-gara anak menangis kada ampe-ampe padahal ini belum berakal, dipukul nang bini, boleh kita memukul bini kita. Tapi lebih baik nasehati, karena banyak faktor. Bini itu kalau sudah stres menjagai anak, sudah inya nang hamil 9 bulan. Nih lakian harus paham nih. Sudah inya hamil 9 bulan, kujuk-kujuk barat membawa parut, batis bangkak inya. Hamil itu kada gampang. Pian nih lakian, jangan dikira gampang. Binian hamil 9 bulan. Sekarang kedusa 9 bulan. Sebulan japian lakian kasana kemari membawa beban 3 kilo. Ikat benda apapun yang baratnya 3 kilo di awak pian. Kedusa di awak, di parut ikat. Kujuk-kujuk kesana kemari beraktivitas pian dengan membawa beban 3 kilo di parut sebulan jangan minta. Kayak apa tanggapan pian sebagai lakian? Ngalih. Hendak main bola ngalih, oper. Hendak barabah ngalih, binian ada posisi nyaman guring, hendak teti harap sedikit. Tapi ketika inya ada mengandung bayi, ngalihnya guring. Mun kita anak beti harap, totalentang, tasung balit, nyaman lakian. Inya 9 bulan menahani parut tuh, supaya kada lenyak anak kita dalam parut. Belum lagi ketika sudah ditiup ruh, mulai menyepak-nyepak. Begarak hanyar bebaya istirahat nang bini ame disepak nang takub. Begarak parut nih. Pian to parut pian lakian guring gawil orang merasa kada? Nih disepak mulai dalam. Organ-organ di dalam binian tuh usus apa segala, paru-paru, jantung, pankreas dan yang lain itu tertekan. Kemudian lagi siklus kencing binian tuh gara-gara ada tekanan, kandung kemihnya tuh tertikin, selalu berpikir anak bekami. Sekali sampai ke WC sedikit jangan keluar, berabah pulang, anak bekami tulak pulang bulang-buliknya WC. Ngalih lo mengandung. Setelah melahirkan apakah selesai binian? Kada. 2 tahun binian tuh menjagai anak pulang, menyusui, menjagai, menggaduh. Nah ketika inya kemudian stres melihat anak yang menangis kada sing ampian dipukulnya anak, pian jangan langsung bermamai, pahami situasi dan kondisi. Beri inya bahasa keren lain itu me time. Tahu me time lah. Artinya sini anak ulun menggaduh, pian seharian terserah pian nak berjalan kemana lah. Puaskan seharian ini me time bagi pian. Nah itu suami nang harap, jangan bermamai aja ahli. Lihati inya hamil tuh, pian sebulan gin membawa beban 3 kilo, beraktivitas lucutnya minta ampun.
Ini bukan sekedar beban, bayi bergerak menyipak iya dari parut. 9 bulan, ya mungkin 4 bulan lah yang menyipak itu. Setelah Gana dan ditiup roh. Harus kita sebagai suami maklum, jangan langsung sing pukul. Ujar Habib Hasan boleh dipukul nih. Soalnya yang memukul anak nang kada bakal pukul, pang. Suami nang kada berpikir panjang. Jangan kayak itu. Boleh bukan berarti wajib atau harus dipukul, ingatkan. Boleh pian tinggal. Paham tuh lah tadi. Nah, kalau bayi 4 bulan. Au ala syatmi ajnabi. Nah, boleh juga suami memukul istri manakala istri ini mencaci maki orang asing. Pian bisi bini, tiba-tiba bini pian ini mencaci maki orang, menyembati orang macam-macam. Nah, dalam kasus seperti ini boleh kita memukul istri kita, tapi pilihan, bukan berarti harus atau wajib. Wa ala kashfi wajhiha li ghairi mahramin. Boleh suami itu memukul istri manakala istri sengaja menampakkan wajahnya ke hadapan laki-laki bukan mahram. Nah, ini dalam kasus ketika istrinya sudah biasa tertutup, tiba-tiba membuka kecantikannya di hadapan laki-laki bukan mahram, beristilah, bertetampai itu. Nah, boleh suami menegur dan memukul, boleh di sini. Tapi ingat pilihan, lebih baik nasihati dulu. Wa akhdhi lihyatihi wa qawliha lahu ya himar ya balid. Wa in syatamaha qabla dhalik. Boleh juga suami memukul istri manakala istri menarik janggut suami sambil berucap wahai keledai. Wah, ini ini dasar biniannya minta smackdown. Boleh suami memukul istri manakala disebut istri tadi mengambil atau mengacak janggut laki sambil berucap ya himar wahai keledai. Walaupun karena sebelumnya disebut suaminya nang berdahulu menyambati. Walau sebelumnya suaminya nang berdahulu menyambati kada baik, lalu reaksinya kayak itu sampai menarik janggut, wahai keledai. Nah, ini kelebihan over juga, nah, boleh dipukul. Nah, tapi lebih baik jangan dipukul. Lalu bagaimana ketika bini pian menarik janggut menyambati, wahai keledai? Kalau kada dipukul, bagaimana langkah terbaik? Langkah terbaiknya berarti pian bini keledai. Ulun keledai jantan, pian keledai betina. Sama-sama keledai, jangan saling menyakiti. Amun sanggup, paling emosi kita. Pesawat ditarik di janggut. Atau ya belit. Nah, bukan keledai di kiaunya kita. Ya belit, wahai pembabal. Wahai orang bodoh. Nah, boleh dipukul. Oh, tadi telunjuk dah. Wa ala tamzik thiyabi zauj. Boleh suami memukul istri manakala istri tadi tamzik, menyobek-nyobek pakaian suami. Dirabit-rabitnya, diguntingnya baju kita nang laki. Nah, boleh dipukul, tapi lebih baik dinasehati dan ditanya apa alasannya. Hanya tadi waqdi lihyatihi, menarik janggutnya sambil berucap ya himar ya balid. Begitu pula wa ala kashfi wajhiha li ghairi mahram, apabila membuka wajahnya, kecantikannya di hadapan laki-laki bukan mahram, boleh dipukul tadi. Au takallumiha ma'a ajnabi, boleh suami memukul istrinya manakala istrinya bercakap-cakap mesra dengan laki-laki bukan mahram. Bini kita bepandiran mesra lawan laki-laki bukan mahram, apalagi sampai bersayang-sayangan di WhatsApp lawan lakian lain, boleh dipukul. Kita nih tiba-tiba HP bini berbunyi, ini lagi goreng, kita buka, sekalinya bersayang-sayangan lawan orang, sayang, dah maam belum? Wah, ini bahaya nih, boleh dipukul dalam kasus itu, selingkuh. Tapi lebih baik nasihati dahulu, kenapa pian dingge ini, kurangkah ulun, kurang puas kah pian lawan ulun, dasar kurang dia. Nah, berpikir aja pulang.
Amunnya kayak itu berpikir aja pulang mana langkah terbaik apa kalau memang harus dipisah-pisah. Au takallumiha ma'a zauj liyasma'al ajnabiyyu sautaha. Boleh suami memukul istri manakala istrinya sengaja mengangkat nyaring suara berbicara kepada suami agar orang lain mendengar suara si istri. Nah, bini kita bepandir lawan kita nyaring-nyaring. Wah, supaya orang lain mendengar percakapan kita. Tujuannya agar apa? Nang laki tersakiti. Nah, ini boleh dipukul binian gitu. Tapi lebih baik selesaikan dengan dinasehati dahulu. Au i'ta'iha min baitihi ma lam tajurral 'adatu bi'ita'ihi. Boleh suami memukul istri manakala istri tadi membebari orang lain dari rumah suami selama tidak ada kebiasaan dalam hal membebari tersebut. Nih, kita bisi rumah, istri kita tinggal di rumah kita. Ada barang-barang privasi suami dibebariakan bini kada bepadahan lawan kita. Nang suami beisi unjun, larang, gasan mau unjun. Diambil bini beriakannya ke orang tanpa beizin. Nah, ini boleh dipukul, tapi sebaiknya nasihati dulu. Bisa jadinya cemburu lawan unjunan. Karena pin lebih menggaduh unjunan daripada menggaduh inya. Wa ala imtina'iha minal wasli. Nah, ini penting, dengarkan. Wa ala imtina'iha minal wasli. Boleh seorang suami memukul istrinya dengan pukulan yang lembut dan tidak di wajah manakala istri menolak untuk bermaaf-maafan, menolak untuk menjalin hubungan baik dengan orang-orang yang sebelumnya cekcok dengan si istri. Terlebih dalam kasus ini mertua si istri. Contoh, kita punya istri kita ini cekcok dengan ibu kita, yang mana ibu kita mertua si istri. Cekcok permasalahan duit atau permasalahan gaji dan yang lain. Kita ini sebagai suami buah si malakama. Mau membela istri, wajib kita bela ibu kita sendiri. Mau bela ibu, sedangkan istri kita adalah tanggung jawab kita. Nah, ketika terjadi cekcok, lalu masing-masing balik ke rumah masing-masing. Istri dalam keadaan gusar marah, ibu kita dalam keadaan gusar marah. Nah, dalam kasus seperti ini suami harus bijak. Yang pertama, suami harus paham bahwasanya di dalam hadits termasuk satu riwayat Nabi mengatakan, ujar Nabi, "Idza fa'alat ummati khamsata asyara khaslatan halla biha bala." Yang artinya apabila umatku sudah mulai mengerjakan 15 perkara, maka akan turun bala bencana pada umatku. Salah satunya apa? Idza ata'at rajulun zaujaha wa asad ummaha. Idza ata'at rajulun zaujatahu wa asad ummah, kayak itu. Manakala seorang suami lebih taat pada istrinya dan justru mendurhakai ibunya, ini penyebab bala bencana turun, ujar Nabi. Di hadits lain ujar Nabi, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Tetapnya harus berbaik lawan ibunya. Jangan sampai gara-gara berhimat melayani istri, ibunya sendiri kada terusi, ibunya sendiri terabaikan, kada boleh. Ketika ibu kita cekcok dengan menantunya, yaitu istri kita, suami harus bijak. Datangi ibu kita, minta maaf lawan sidin. Mohon maaf bu, tolong maklumi menantu pian, istri ulun ini masih muda, pemikirannya masih belum terbuka. Ulun mohon maaf lawan pian ridhoi ulun, ridhoi bini ulun. Karena mau bagaimanapun bini ulun ini adalah menantu pian, inya yang mengandung cucu-cucu pian. Tolong pian maklumi apabila inya ada salah.
insya Allah kuitan kita kalau kita bepandir bujur-bujur baik lawan sidin, mau membukakan pintu maaf. Kemudian datangi nang bini, datangi bini kita, nasihati pulang. Pian harus maklumi itu bagaimanapun ulun ini suami pian keluar dari rahim ibu ulun. Kalau kada ibu ulun, lu kada lahir di dunia. Sorga ulun di bawah telapak kaki ibu ulun. Pian harus paham bahwa mau bagaimanapun ulun walau kawin lawan pian, dalam sudut pandang sidin, sidin nang menggaduhi ulun dari halus. Sampai ulun balik, sampai nang membasuhi ulun lagi halus bahira, membasuhi ulun bakami, menggaduhi ulun ketika cengeng, memakani ini. Sidin beratan. Wajar sidin itu terkadang cemburu ketika ulun lebih memperhatikan pian. Pian harus maklum. Nah, pendari nang bini sudah nang kaya itu, siap nang bini berdamai, nang ibu siap berdamai. Ketika ditamuakan, nang bini menolak berdamai pulang. Nah, ini yang dimaksud imtina'iha minal wasli. Ketika istri menolak berdamai, setelah didamaikan, boleh dipukul bini nang kaya ini. Nah, ingat pesan ulun pulang. Pian para istri, jangan sedikit pun cemburu terhadap kedekatan suami terhadap ibunya, mertua kita. Para istri jangan cemburu melihat bagaimana perhatiannya suami pian terhadap ibunya, yaitu mertua kita. Jangan cemburu. Bahkan lebih baik ketika seorang suami ingin memberi hadiah kepada ibunya sendiri, tampayakan di hadapan anak-anak, tampayakan di hadapan kekanakan, kita mengunjuki duit pada kuitan kita, pada ibu kita. Tampayakan pada anak-anak, kita memberi duit kepada niniknya, yaitu ibu kita. Kenapa? Sebagai pelajaran bagi anak-anak ini, agar ketika anak-anak kita dewasa kemudian kawin juga, inya pun akan memperlakukan hal yang sama kepada istri kita. Jadi lucu kalau ada istri cemburu terhadap suami nang lebih mengutamakan ibunya. Sedangkan pian sebagai istri, suatu saat hari ini pian sebagai istri, nanti sekitar puluhan tahun akan datang, pian akan berposisi sebagai mertua juga. Kalau pian saat ini renggang lawan mertua, bisa jadi Allah atur pian pun dapat menantu yang renggang lawan pian. Dan pian akan dapat sikap yang sama dari menantu ketika pian bersikap buruk terhadap mertua saat ini. Pahamlah? Jadi jangan sekalipun ini istri ini cemburu terhadap kedekatan suami lawan ibunya, mertua kita. Ketika suami memberi duit pada ibunya, marangot, kenapa banyaknya pian memberi? Maka ulun bini pian harus memprioritaskan ulun lawan anak-anak. Ujar nang bini, ini bini bahlul, kada pintar. Ikam suatu saat anak-anak ikam tuh ganal, dan anak-anak ikam tuh kawin juga dapat istrinya. Kalau ikam hendak diperlakukan baik sebagai mertua, saat ini perlakukan baik mertua ikam. Cemburu melihat suami memberi duit pada kuitannya. Kenapa banyak yang memberi? Orang hemat-hemat, besan kita berlibur ujar nang bini. Nah bahlul, bini nang ini. Ikam suatu saat anak-anak ikam gana dan akan menikah. Kalau ikam hendak diperlakukan baik oleh menantu ikam, oleh anak ikam, lebih memilih ikam karena juga ketika ada masalah, maka saat ini baik-baiklah ikam terhadap mertua. Jangan dikira selawasan ikam posisi istri di layan suaminya. Suatu saat ikam jadi mertua juga bagi pasangan anak-anak ikam. Kalau ikam sekarang jelo mintuha ada baik, jangan harap Allah datangkan menantu yang baik juga karena suatu saat. Paham lagi kira-kira? Nah, wah ini banyak kasus kayak ini terjadi, viral kadang di medsos. Seorang istri yang dicerai curhat ini, kadang-kala kita menaguk sebelah pihak menyalahkan suaminya namun cerai, kadang-kala juga ada suami lebih memilih ibunya lalu menceraikan istrinya yang terlanjur sudah punya anak. Jangan disalahkan suaminya, bisa jadi ada kasus yang kita kada tahu dalam internal rumah tangga. Harus bijak. Dan intinya al jannatu tahta aqdamil ummahat. Sorga itu di bawah telapak kaki ibu. Dan pian para istri, suatu saat pian akan menjadi mertua. Kalau pian hendak dibebaiki oleh menantu, saat ini berbaik lawan mertua. Jangan menyimpan, memendam perasaan kada baik lawan mintuha kita. Karena kalau pian simpan pendam, suatu saat pian dapat menantu nang itu juga terhadap pian. Takutlah pian menjadi mertua, menantu pian kurang ajar lawan pian. Kalau kada akun, saat ini berbaik lawan mintuha.
Jangan cemburu ketika suami kita baik lawan ibunya. Karena pian pun seorang ibu, anak pian akan gana punya istri juga. Dan kalau pian saat ini buruk sebagai menantu, istri anak pian pun menantu pian akan buruk terhadap pian. Bisa lebih banget. Naudzubillah min. Nah ini tadi imtina'iha minal wasli. Boleh suami memukul istrinya ketika istrinya menolak berdamai ketika cekcok dengan kerabat. Wa fi darbiha ala tarkis shalah qaulani asahhuhuma lahu darbuha ala dzalik idza lam taf'al bil amri. Adapun perkara istri meninggalkan sholat, apakah boleh dipukul? Ada dua pendapat. Yang paling sahih, boleh suami memukul istri ketika kada mau sembahyang. Apabila sudah disuruh tetap kada mau sembahyang, boleh dipukul. Tapi lebih baik tadi dinasehati, diberi masukan. Masalah-masalah ancaman meninggalkan sholat dan sebagainya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu, diberikan ilmu bermanfaat, diberikan kemudahan dan taufik untuk bisa mengamalkan apa yang kita baca. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita tutup, sedikit membaca tahlil untuk almarhumah Rashidah binti Zainal dan almarhumah Masnilam binti Fulan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha